Dengan harga di bawah 100.000 teman-teman bisa dapetin lampu sorot nih sekeren gini, sudah dapat remote kontrolnya juga ya, sudah sensor suara juga. Coba cek kiri bawah teman-teman, masih dapat nggak harga di bawah 100.000 ya. Ini keren banget tuh untuk lampu sorotnya. Nah ya, kalau teman-teman mau seperti begini nih, ini yang 18 mata, yang di situ yang saya pasang di tempat saya tuh yang 36 mata ya, bisa diganti-ganti juga nih warnanya seperti ini ya. Udah sensor suara, bisa ikutin irama musik juga ya yang teman-teman mainkan. Nih contoh sensor suara yang kita tes ya, 1 2 3, tes 1 2 3 ya. Jadi begitu ya, kalau teman-teman mau bikin party bisa banget pakai lampu sorot sensor suara satu ini ya. Harganya terjangkau, ramah di kantong, dan bagus lagi untuk lampu sorotnya ya. Yang mau samaan lampu sorot yang saya punya, langsung gaskan di kiri bawah ya. Sewaktu-waktu harganya bisa berubah loh kalau promonya sudah berakhir ya. Yang mau buruan langsung check out sekarang juga, mumpung masih ada promonya.